Srangsalo Damsa Romoi Watwi Phaimani by the Lomoi Kwlaikha Rajakhor Aguli lahar-Lampra Kubangkuk Thaio Nukjakha Yasku Jora Watini Tui. Apa bai thang phai khlainai malkhungte lamao himne lukoroni bisingo Nukjakha dalbidal jengjal drain sramjak mani yagulo phano haino hai Rajakhor Aguli watini titolawo khlaimani mangpili kase phaika अरे ये लोग ना खुदे पुकार लिया Rajakhor Aguli simi pronopni kokthum Chini Khorang